זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף י"ז עמוד א', און די שאלה דא איז, איינע פון די זאכן אויף די ליסט אין די משנה איז געווען אז א טבול יום איז וואס טוט די עבודה, די עבודה פסול, so ס'איז דא צוויי נקודות, ערשטנס ער טאר נישט טון די עבודה א טבול יום, און צווייטנס אויב ער טוט עס יא, איז איז ער מחלל די עבודה, איז די עבודה נישט גוט. okay, so וויאזוי ווייסט מען דאס? יעצט ערשטנס וואס איז א טבול יום? א טבול יום איז, so מ'גייט דא רעדן פון אפאר ערליי situations. לאמיר רעדן פון דריי levels. ס'דא א טמא, א טבול יום און א מחוסר כיפורים. so ווער זענען זיי? א טמא איז איינער וואס איז טמא. okay, מ'קען ווערן טמא אויף פארשידענע אופנים. א מצורע איז טמא, א זב איז טמא, א נידה איז טמא. so, א מצורע, א זב און א נידה לאמיר זאגן, און א בעל קרי, איז זיי זענען טומאה יוצא מגופו. דאס מיינט אז די וועג וויאזוי יענער איז טמא געווארן, איז אז די טומאה קומט פון די פון פון די עצם גוף פון די מענטש. so דאס בדרך כלל איז נתפס אלס א ס'איז דא א געוויסע חומרא אין דעם, ווייל די מענטש אליין, די body אליין איז טמא. איך האב שוין געהאט, שכוח. און נאכדעם איז דא א אנדערע טומאה, לאמיר זאגן איינער האט געטאטשט א שרץ. ס'האט געטאטשט א שרץ איז ער געווארן טמא, אדער א טמא מת. טמא מת איז געווען אין א הויז ווי א מת איז, so דאס איז נישט קיין טומאה יוצא מגופו, אבער זענען ווייטער פונקט אזוי טמא, קען זיין אפילו מער טמא. יעצט, פיין, דאס איז איינער וואס איז טמא בשעת ער איז טמא. דער וואס האט געטאטשט דעם שרץ האט געטאטשט א טויטע rat. יעצט, ער איז טמא. וואס געשעט? ער גייט אין מקווה. ער גייט אין מקווה, איז ער טהור. פיין, ער איז טהור. כדי ער זאל ווערן אינגאנצן טהור אבער, דארף ער ווארטן פון נאכן מקווה ביז sundown. Sundown וועט ער ווערן טמא. דעמאלטס איז ער, וואס? דעמאלטס וועט ער ווערן אינגאנצן טהור. יא, דאס יעדע קינד וואס הייבט אן משניות מאימתי קורין שמע בערבית, בשעה שכהנים נכנסין לאכול בתרומתן. וואס הייסט בשעה שכהנים נכנסין לתרומתן? פרעגט די גמרא וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא צאת הכוכבים. מילתא אגב אורחא קא משמע לן, אז וואס איז די ערשטע הלכה וואס חזל לערנען אונז אויס אין משניות? מילתא אגב אורחא קא משמע לן, צאת הכוכבים, דעמאלטס דאס הייסט הערב שמש, צאת הכוכבים, און דעמאלטס טהור גברא. דעמאלטס קען א מענטש גיין עסן תרומה. Beautiful. ביז דעמאלטס הייסט ער א טבול יום. ער טאר נישט עסן תרומה. ווען ער טאר נישט עסן תרומה, טאר נישט אריינגיין אין בית המקדש, ער טאר נישט עסן קיין קדשים, טאר נישט טון די עבודה, דאס איז א טבול יום, און אויב האט ער יא געטון די עבודה, שטייט אין אונזער משנה איז פסול. יעצט איז דא איינער וואס איז שוין נישט קיין טבול יום, לאמיר זאגן ער איז א זב, א זב איז דא פארשידענע levels אין זב, so ס'איז דא א זב וואס ער איז די גרעסטע level אין זב, ער דארף ברענגען קרבנות אויכעט, so, אדער א מצורע, יא מצורע, יא פרשת מצורע, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, אז ער דארף ברענגן פייגעלעך, ער דארף ברענגען א גאנצע קרבן. So דער מצורע אדער דער זב, וואס זיי דארפן ברענגען קרבנות, דאס איז א טאג נאך מען גייט אין מקווה מען האט הערב שמש, דארף מען גיין קומען בית המקדש ברענגען קרבנות. יעצט, אויב א כהן לאמיר זאגן, איז געווען א זב, און ער האט, יא, ער געהאט, איז א, איז א גאנצע זב, דריי ראיות whatever ס'איז, האט ער א גאנצע פעסטע זב, איז ער דארף ברענגען קרבנות, so ער האט שוין געהאט זיין הערב שמש, נאך די הערב שמש, יעצט איז ער נאכנישט ברענגען די קרבנות, הייסט ער מחוסר כיפורים, so איז שוין נישט קיין טבול יום, אבער איז א מחוסר כיפורים, מחוסר כיפורים מיינט כיפורים די כפרה פון די קרבן, so ער האט נאכנישט געהאט די קרבן. So דעמאלטס איז אויך אויב ער טוט עבודה איז פסול. ס'איז דא דריי, די זב אליין האט מען אים באגלייט אין דריי תקופות. ניין. So ער גייט דארפן ווארטן די נעקסטע טאג. So די נעקסטע טאג צופרי זאל מען זאגן ער האט געכאפט א מורא'דיגע פרישקייט ער וויל ברענגען זיין אייגענע קרבן, ער האט אליין גע'שחט'ן זיין קרבן, ער האט אליין געמאכט קבלת הדם, איז דער קרבן נישט גוט, ווייל ער האט נאכנישט געהאט קיין, ער איז א מחוסר כיפורים. So דו האסט א, האסט איינער וואס. וואס איז טמא, געטאטשט א טויטע א טויטע rat, ער איז טמא, ער טוט די עבודה, די עבודה איז פסול, ער איז אויך חייב מיתה, לשמים, whatever ס'איז, כ'ווייס נישט. וועלכע עבודה, קען זיין כרת, קען זיין מיתה, whatever ס'איז. יא, אבער איך מסתם אויך די זאכן וואס. So, יעצט. ער איז א טמא מת. ער האט זיך גע'טובל'ט און ער האט געטון די עבודה, ווידער די עבודה איז פסול, ווידער ער איז חייב מיתה בידי שמים, דאס איז אלעס אלס טבול יום. אויב איז ער איינער וואס איז מחוסר כיפורים, איז אפילו די נעקסטע טאג, אפילו נאך די הערב שמש, איז נאך אלץ די עבודה פסול, נאך אלץ א פראבלעם. דאס גייט זיין די שמועס מ'גייט יעצט האבן טבול יום מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז טבול יום וואס האט געטון די עבודה איז מחלל די עבודה, תניא רבי ישמעאל אומר, רמז לטבול יום. שם עובד חולין מנין, ווי איז דא א רמז אין די תורה, ווי די תורה מגלה די ענין אז א טבול יום וואס טוט עבודה איז מחלל די עבודה, תלמוד לומר קדושים יהיו ולא יחללו. אם אין ענין לטומאה איז דארט שטייט, דארט רעדט מען וועגן טומאה, און שטייט קדושים יהיו לאלהיהם ולא יחללו שם אלהיהם, אז די כהנים טארן נישט טון די עבודה ווען זיי זענען טמא. אם אין ענין לטומאה דנפיק מביאה נזרי, איז דא א אנדערע פסוק וואס שטייט שוין אז א כהן איז מחלל די עבודה ווען ער טוט די עבודה בטומאה, גראדע אונז האבן נאכנישט גערעדט דערפון, אבער אז דאס איז אויף די ליסט, מען האט גערעדט דערפון אבער די גמרא האט נישט געזאגט טמא מנלן, די גמרא האט נישט געזאגט די פסוק אויף דעם, די גמרא האט גענוצט די פסוק פאר אנדערע זאכן. על כל פנים, איז אם אין ענין לטומאה דנפיק מביאה נזרי, תנא ענין לטבול יום. אה, פיין. איז דער ויחללו גייט שטיין אז אז אפילו נאכדעם וואס ער איז טהור געווארן, technically, ווייל ער איז שוין געווען אין מקווה, ער איז שוין נישט קיין טמא, אבער נאכאלץ ולא יחללו. אימא, זאגט די גמרא תנא ענין לקרח קרחה ולמשחית פאת זקן, אפשר רעדט מען דארט פון איינער וואס האט געמאכט א קרחה און א משחית פאת זקן וואס דאס שטייט איין פסוק פריער, אפאר פסוקים פריער, איז אפשר דאס איז די נושא דארט. און מען רעדט נישט פון א טבול יום, זאגט די גמרא, כ'וועל זאגן פארוואס מ'קען נישט אזוי לערנען, ווייל טבול יום דעבד במיתה מנלן. וויאזוי ווייסט מען אז א טבול יום וואס טוט די עבודה איז חייב מיתה בידי שמים? so איך זאג דיך אז א טבול יום וואס טוט די עבודה איז חייב מיתה בידי שמים. ווי ווייסט מען דאס? האמיר געלערנט אין די גמרא אין סנהדרין, ערגעץ האבן אונז געלערנט, איך שטעל זיך פאר ס'איז געווען סנהדרין, דגמר חילין חולין מתרומה. יא? יא, מ'איז נענטער צו נדר. איז, מ'לערנט ארויס א גזירה שווה חילין חולין מתרומה. אז זוי ווי ביי תרומה, איינער וואס עסט תרומה, א טבול יום וואס עסט תרומה, איז מיתה בידי שמים, אזוי אויכעט א א די אויף דעם whoever it is, כ'ווייס נישט ווער, whoever it is וואס שטייט ולא יחללו את שם קדשי, איז חייב מיתה בידי שמים. so, זאגט די גמרא די פסול בתרומה מיחל לעבודה, דלא פסול בתרומה לא מיחל לעבודה. לאמיר פשוט פארשטיין וואס דא גייט פאר. ס'דא א טמא וואס עסט תרומה איז חייב מיתה בידי שמים. און די פסוק זאגט דארט די שורש חולין. דאס איז exhibit A. Exhibit B איז א פסוק וואס שטייט ביי א טמא, א כהן טמא וואס טוט די עבודה ולא יחללו את שם קדשי. דאס איז exhibit B. Exhibit C איז קרח קרחה און פאת זקן. יעצט, די גמרא זאגט אז דער B וואס ער איז די at question דא, יעצט וואס שטייט דא? דא שטייט אז איינער וואס טוט די עבודה מחלל די עבודה. זאגט די גמרא קען זיין אז מען רעדט דא, מען רעדט דא נישט פון א טבול יום, פון א טמא רעדט מען זיכער נישט, ווייל דאס איז איבעריג, מען האט שוין גערעדט פון טמא. איז אויב אזוי וואס רעדט דער חולין? ס'דא איינער דא וואס די תורה מגלה אז אויב ער טוט די עבודה איז ער מחלל די עבודה. זאגט די גמרא קען זיין ס'איז איינער וואס איז משחית געווען פאת זקן, זאגט די גמרא עס קען זיין, אבער meaning די סיבה וואס איז נישט געשמאק אזוי צו זאגן איז ווייל אין די פסוק דא שטייט חולין, אין די פסוק איז דא א גזירה שווה פון תרומה וואס דא מיתה בידי שמים. זאגט די גמרא, פיין איך וועל דיר זאגן פארוואס ס'קען נישט רעדן פון קרחה, ווייל ווער איז דא א פראבלעם פון מיתה בידי שמים ביי תרומה, ס'איז דא חולין חולין מתרומה, ביי תרומה איז א טבול יום חייב מיתה בידי שמים, איז אויב אזוי איז חולין חולין גייט זאגן אז די זעלבע מין מענטש עט זיין עט מחלל זיין די עבודה, meaning אין אנדערע ווערטער איינער וואס האט מיתה בידי שמים ווען ער עסט תרומה, דהיינו טבול יום, ער איז די זעלבע וואס שטייט אויף אים ולא יחללו את שם קדשי ביי די עבודה, און דאס איז אויך א טבול יום, און וועגן דעם גייען מיר נישט זאגן אז מען רעדט פון קרח קרחה. אמר רבה, למה לי דגזר רחמנא טמא וטבול יום ומחוסר כיפורים? די תורה זאגט אז אלע די, אין די משנה שטייט, און מען גייט אלע לערנען פון פסוקים, אז דריי מענטשן זענען פסול און מחלל די עבודה, א טמא, א טבול יום און א מחוסר כיפורים. פארוואס דארף מען האבן אלע דריי? זאגט די גמרא צריכא, דאי גזר רחמנא טמא, ווייל אויב ס'וואלט נאר געשטאנען טמא וואלט איך געזאגט אה, טמא פשוט, נישט קיין מטמא. דאס נאר א טמא, meaning אזוי, מ'קען נישט ארויסלערנען די אנדערע צוויי פון טמא, ווייל א טמא איז מטמא, meaning א טמא איז fully טמא, אוודאי איז ער מחלל די עבודה ווייל ער איז actually טמא, און ער איז טמא און ער קען מטמא זיין אנדערע. בטבול יום ומחוסר כיפורים לא אתי מינה, בטבול יום, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען טבול יום, איז אזוי, מחוסר כיפורים לא אתי מינה. איך קען, איך וואלט קיינמאל נישט ארויסגעלערנט א מחוסר כיפורים פון טבול יום, שכן פוסל בתרומה. א טבול יום, א טבול יום איז איז מטמא תרומה. און ער טאר נישט עסן קיין תרומה, so א טבול יום וואלט איך נישט ארויסגעלערנט פאר מחוסר כיפורים, ווייל מחוסר כיפורים מעג עסן תרומה, אזוי ווי מען האט געלערנט די ערשטע משנה אין ברכות, מאימתי כהן שמע בשיש תקנה נאך זלאכע בתרומתם, א טבול יום טאר נישט עסן תרומה, אבער איינמאל ער האט געהאט הערב שמש מעג ער עסן תרומה, אפילו עס איז נאכנישט געווען קיין מחוסר כיפורים. so איז דא דא א זב וואס איז געגאנגען אין מקווה, נאכנישט געברענגט זיין קרבנות מארגן, ער מעג היינט נאך עסן תרומה. so ווען די תורה זאגט אז א טבול יום טון טוט די עבודה איז פסול וואלט איך נישט געזאגט אז מחוסר כיפורים איז די זעלבע זאך ווייל ס'איז אנדערע levels. נו, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען ביי מחוסר כיפורים וואלט איך געזאגט אז טבול יום לא יעשה מיניה נישט קיין מחוסר מעשה. so ווען די תורה זאגט נאר ביי ביי מחוסר כיפורים וואלט איך געזאגט אה די ווייסט וואס א מחוסר כיפורים טוט עבודה פסל'ט די עבודה ווייל ער האט נאכנישט געענדיגט זיין טהרה process ס'איז נאך דא א עקשן וואס ער דארף טון און ווילאנג ער טוט נישט יענע עקשן וואס דאס איז ברענגען זיין קרבנות מארגן בית המקדש איז ער נאך מחלל די עבודה מה שאין כן א טבול יום וואס דער טבול יום האט געטון אלעס וואס ער דארף טון ער איז געגאנגען אין מקווה די רעסט פון די process איז נישט עפעס וואס ער דארף טון דאס דארף nature טון די זון דארף אונטערגיין. און ממילא קען זיין דווקא איינער וואס וואס ער האט נאכנישט געענדיגט טוהן זיין process ער איז מחלל די עבודה, מה שאין כן איינער וואס האט נאכנישט געהאט הערב שמש איז ער נישט מחלל די עבודה, וועגן דעם איז צריכה איז מחדא לא עשה תיתי חדא מתרתי, meaning דא דא דריי אנדערע מענטשן, יעדער איינער האט א סיבה וואס וואס וואלט נאר אז וואס וואס איז unique צו אים און ממילא קען איך נישט ארויסלערנען די אנדערע פון אים individually, meaning, כ'קען נישט ארויסלערנען פון טומאה ווייל די טומאה איז מטמא, און ממילא קיינער פון די אנדערע צוויי זענען נישט מטמא אנדערע מענטשן. ווען ס'וואלט נאר געשטאנען טבול יום וואלט איך נישט ארויסגעלערנט מחוסר כיפורים פון אים ווייל א טבול יום ווייל א טבול יום קען נישט עסן קיין תרומה. און ווען ס'וואלט נאר געשטאנען מחוסר כיפורים וואלט איך געזאגט אז דווקא מחוסר כיפורים איז א פראבלעם אבער א טבול יום איז נישט מחוסר מעשה קען זיין ער איז נישט מחלל די עבודה. זאג מיר תיתי חדא מתרתי זאל מען מאכן א בנין אב משני כתובים זאל נאר שטיין צוויי און איינס קען זיך ארויסלערנען פון ביידע און דו קענסט זאגן אזוי קענסט מיך זאגן די טעם איז שכן מטמא טבול יום יוכיח אזוי איז מען זיך שפילן, זאגט מיר okay, וועלכע זאל מען נישט שרייבן, וועלכע פון די דריי ווען ס'וואלט נישט געשטאנען וואלט איך געקענט ארויסלערנען פון די אנדערע צוויי. לא לכתוב במחוסר כיפורים ותיתי מהנך, זאל נישט שטיין מחוסר כיפורים און איך זאל עס ארויסלערנען פון הצד השווה צווישן די אנדערע צוויי, וואלט איך געזאגט ניין, מה להנך שכן פסולים בתרומה. א, זייער פשוט, סיי א טמא און סיי א טבול יום טארן ביידע נישט עסן תרומה, איז וועגן דעם ווען זיי טוען עבודה זענען זיי מחלל די עבודה, versus א מחוסר כיפורים וואס ער מעג יא עסן תרומה איז איז עס אנדערש. זאגט די גמרא okay, וועגן דעם מוז שטיין מחוסר כיפורים. אלא לא לכתוב רחמנא בטבול יום ותיתי מהנך, זאל נישט שטיין טבול יום און איך וועל ארויסלערנען א טבול יום פון טמא מחוסר כיפורים. זאגט די גמרא ניין, איז אזוי, דמאי פרכת מה להנך שכן מחוסר מעשה. איי עסטו מיך זאגן אז סיי די טמא און סיי די מחוסר כיפורים דארפן נאך טון א מעשה, די טמא דארף גיין אין מקווה און די מחוסר כיפורים דארף ברענגען קרבנות, מה שאין כן די טבול יום. זאגט די גמרא סוף סוף כלי שלי טומאתו. זאגט די גמרא דאס איז נישט גענוג א תירוץ, פארוואס? ווייל ס'איז א שוואכע טומאה, אונז מוז מען מודה זיין אז דער טבול יום אפילו ער איז נישט מחוסר מעשה, איז ווייניגער טמא ווי ער איז געווען פריער. I'm sorry. די מחוסר כיפורים, די מחוסר כיפורים איז ווייניגער טמא ווי א טבול יום. וואס די גמרא וויל דא זאגן איז אז עכט עכט, ס'וואלט נישט געדארפט שטיין טבול יום. און אויב די תורה מגלה סיי טמא און סיי מחוסר כיפורים אז ביידע ווען זיי אויב זיי טוען די עבודה זענען זיי מחלל די עבודה, וואלט נישט געדארפט שטיין טבול יום, נאר קענען ארויסלערנען טבול יום פון ביידע ווען זיי. איי האסטו מיך געזאגט זיי זיי ביידע זענען מחוסר מעשה? ביסט גערעכט, אבער דאס איז נישט גענוג א סיבה, ווייל אונז מוז מען מודה זיין אז דער טבול יום וואס טאר נישט עסן קיין תרומה איז ווייניגער טמא ווי א מחוסר כיפורים. ביסט גערעכט די מחוסר כיפורים איז מחוסר מעשה, אבער די טבול יום איז מער טמא ווי די מחוסר כיפורים. אויב די מחוסר כיפורים טוט עבודה מחלל די עבודה, קל וחומר א טבול יום. און די סיבה אז ער איז מחוסר מעשה איז נישט גענוג צו זאגן אז אז ער דאס, ווייל קיינער האלט נישט אז מחוסר כיפורים איז מער טמא, אונז רעדן מיר דא פון טומאה, און טומאה. אז וואס? ס'איז נישט קיין נפקא. יא. נו. ניין ס'איז די general. יא ס'איז דא meaning יעדע קיין טבול יום טאר נישט עסן קיין תרומה יעדע מחוסר כיפורים מעג יא עסן תרומה יא so דאס איז דאס איז זאגט די גמרא קסבר מחוסר כיפורים דזב כזב דמי אה so דאס איז טאקע וואס די גמרא ענטפערט. Basically וואס די גמרא ענטפערט איז אז א מחוסר כיפורים וואס דארף אז א מחוסר כיפורים ווען ס'איז מה שנוגע צו זיין meaning any מחוסר כיפורים וואס דארף anyone וואס דארף ברענגען א קרבן איז איז ממש כזב, דאס מיינט אז ס'איז דא אזוי, איינער וואס איז טמא, איינער וואס איז טמא, וואס עסט, יא טומאת מקדש וקדשיו, ס'איז פון די גרויסע סוגיות פון יום כיפור, טומאת מקדש וקדשיו, איז איינער וואס עסט קדשים ווען ער איז טמא, איז חייב כרת, איז געווען די נושא גאנץ אנהייב מסכת שבועות, די ערשטע האלב פון מסכת שבועות. יעצט איז די שאלה אזוי, די זב איז געגאנגען אין מקווה, און ער האט געהאט אפילו הערב שמש, און יעצט האט ער געגעסן קדשים, פאר די מחוסר כיפורים, יעצט וואס איז זיין relation מיט, יעצט ער טאר נישט, ביז ער ברענגט די קרבן טאר ער נישט עסן קיין קדשים, אבער די שאלה איז וואס איז אויב ער האט יא, איז דא מחלוקת צו מחוסר כיפורים דזב כזב דמי אדער נישט, דאס מיינט איז מה שנוגע לקדשים איז געווען progress בכלל מיט דעם אז ער איז געווען אין מקווה אדער נישט, איז אויב איך האלט מחוסר כיפורים דזב כזב דמי מיינט אז מה שנוגע צו די עבודה מה שנוגע צו די בית המקדש איז zero progress, ביסט גערעכט אז ער מעג עסן תרומה, אבער מה שנוגע צו די בית המקדש איז ער כאילו איז טמא ממש. און ממילא אויב איך האלט מחוסר כיפורים דזב כזב דמי איז נישט כלי שלא טומאתו. די גמרא האט געוואלט זאגן אז סוף כל סוף אונז מוז מען מודה זיין אז א טבול יום איז מער טמא ווי א מחוסר כיפורים. און אפילו ביסט גערעכט אז די מחוסר כיפורים איז דא א עלעמענט פון מחוסר מעשה, נאך אלץ ווען די תורה וואלט מגלה געווען נאר ביי טומאה און ביי מחוסר כיפורים וואלט איך אליין we would have figured out טבול יום. ווייל די סיבה פון מחוסר כיפורים איז נישט גענוג אז אונז ווייסן מיר anyway אז מחוסר כיפורים איז כלי שלא טומאתו. וואס די גמרא ענטפערט דא ניין, אויב די האלסט מחוסר כיפורים דזב כזב דמי, מיינט אז מה שנוגע צו א זב מחוסר כיפורים איז טמא ממש, מה שנוגע צו קדשים, און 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 ממילא ווען ס'וואלט נאר געשטאנען מחוסר כיפורים און טמא וואלט איך נישט ארויסגעלערנט א טבול יום. Okay. זאגט די גמרא מחוסר כיפורים דזב כזב דמי תנאי דתניא, אז דאס גופא איז א מחלוקת תנאים, שרפה בפרה אדומה, אויב דער פרה אדומה האט מקריב געווען א אונן, אדער א מחוסר כיפורים, כשרה. יוסי הבבלי אומר, אונן כשרה, מחוסר כיפורים פסולה. יעצט דארף מען געדענקן, א פרה אדומה איז נישט פונקט אן עבודה אין די בית המקדש, וועגן דעם א אונן איז כשר, און א מחוסר כיפורים איז אבער פסול. זאג מיר מאי לאו בהא קמיפלגי מר סבר מחוסר כיפורים דזב כזב דמי מר סבר לאו כזב דמי. דאס איז די מחלוקת. דער וואס האלט אז א פרה אדומה איז פסול אויב ס'איז געברענגט דורך מחוסר כיפורים האלט אז ס'איז כזב און וועגן דעם איז עס פסול אזוי ווי א זב ממש איז פסול איז ער דאס זאגט די גמרא לא כולי עלמא כזב דמי והכא בהא קמיפלגי דכתיב והזה הטהור שטייט ביי פרה אדומה והזה הטהור על הטמא איז די פסוק זאגט שוין אז דארף זיין טהור דער וואס process ט די פרה אדומה וואס דארף שטיין נאכאמאל טהור א בחינה פון אין ריבוי אחר ריבוי אלא למעט זאגסט מיך צוויי מאל טהור א גוי גמור איז דאך א איד כידוע so זאגסט מיך טהור זאגסט מיך נאכאמאל טהור נאכאמאל טהור מיינט ער נישט פונקט טהור איז פון דארט לערנט מען ארויס מכלל שהוא טמא לימד על טבול יום שכשר בפרה. און א טבול יום איז כשר פאר די process פון פרה אדומה. נו, איז מר סבר טבול יום דכל התורה כולה, מר סבר טומאה דכל התורה כולה, און מר סמא און מר סבר טומאה דהך פרשה. So ס'ווענדט זיך וועלכע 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 טומאה מ'רעדט פון. פשט איז די תורה זאגט אז די טבול יום איז כשר, so וועלכע טבול יום? א טבול יום א זב אויך וואס דארף ברענגען קרבנות? א טבול יום א מצורע וואס דארף ברענגען קרבנות? איז אויב דו זאגסט אז די תורה מגלה אז יעדע טבול יום אפילו מחוסר כיפורים איז עס צו זאגן אז מחוסר כיפורים זיין כשר ביי פרה אדומה, איי ווי קען א מחוסר כיפורים זיין כשר ביי פרה אדומה? מחוסר כיפורים דזב כזב דמי, ביסט גערעכט, אבער די תורה מגלה דא אז אפילו מחוסר כיפורים דזב כזב, נאך אלץ, די תורה זאגט דא אז יעדע טבול יום אין די גאנצע תורה איז כשר ביי פרה אדומה. מר סבר ניין, דווקא א טמא מת, און נישט א וואס איז נישט טמא יוצא מגופו. יא, איז הילכך אונן טבול יום דטמא איז אויב דו האלטסט אז נאר טומאה דהך פרשה דאס איז א טמא מת, איז זאגן אזוי א אונן טבול יום דטמא שרץ די קהילה איז איז אסור בקל וחומר מיט טבול יום דמת. אז א טבול אויב מה דאך א טבול יום דמת, פשט אזוי, די תורה מגלה אז א טבול יום דמת איז כשר צו process ן די פרה אדומה, קל וחומר anyone else וואס איז אויך א טבול יום, למשל איינער וואס האט געטאטשט א שרץ וואס ער איז אויך א טבול יום, איז ער האט אויך זיין כשר צו מאכן די פרה אדומה. אבל מחוסר כיפורים דזב, דאך האט נישט קיין טומאה יוצא אדם מגופו, אלא פיין, איז דווקא איינער פון הך פרשה. די תורה מגלה ביי פרה אדומה אז א טבול יום איז כשר ווייל שטייט צוויי מאל טהור, שטייט טהור נאכאמאל טהור, וואס זאגסטו מיר נאכאמאל טהור? על כרחך איינער וואס איז נישט אינגאנצן טהור איז א שטיקל טמא. פיין. יעצט. יעצט, וועלכע טבול יום איז כשר ביי פרה אדומה? די טבול יום פון טומאת מת, די טבול יום פון וואס מען רעדט דא. ער איז כשר צו מאכן א פרה אדומה. וואס איז מיט אנדערע טבול יום'ס? איז אזוי, איינער וואס איז נישט טמא יוצא מגופו, איז א קל וחומר פון מת, מה דאך די מת החמורה איז א טבול יום כשר צו מאכן א פרה אדומה, אויך איז זיכער אז איינער וואס האט געטאטשט א שרץ. no problem. וואס איז מיט טמא יוצא מגופו? טמא יוצא מגופו נישט, איז שוין א עקסטערע level פון טומאה, דאס נישט. אזא טבול יום וועט נישט זיין כשר. די אנדערע מאן דאמר האלט אז אפילו אז any טבול יום אין די תורה וועט זיין כשר, און ממילא נישט קיין סתירה, ער קען אפילו האלטן אז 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 א מחוסר כיפורים דזב כזב דמי מיט דעם אלעם וועט עס זיין כשר פאר די פרה אדומה. זאל מען stop ן דא, אדער זאל מען זאגן א ווארט אויף יום כיפור? הא?